Кӗҫех чӑвашсене Тӑван радио хумӗ хӑйӗн сассисемпе савӑнтарма пуҫлӗ. Ҫӗнӗ радио эфира тухиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫӗнӗ радио ҫамрӑк эстрада юрӑҫисен конкурсӗпе уҫӑлӗ. Чӑваш эстрада юрӑҫисен ротаци кастингӗн пирвайхи тапхӑрӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ теҫҫӗ экспертсем. Унта пултаруллӑ чылай ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Хӗрсемпе каччӑсем тӳресем умӗнче кӑмӑл тулли юрламашкӑн кӑштах хумханчӗҫ пулин те хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӑрӑшсах паллаштарчӗҫ. Часах тӗп хуламӑр ҫийӗн эфирта янӑраса каймашкӑн тивӗҫ Тӑван радио йӗркелӳҫисем пулас ҫӑлтӑрсене татах та ытларах суйласа илесшӗн. Ҫавӑнпа та тепӗр кастинг ыран, октябрӗн 17-мӗшӗнче трактор тӑвакансен керменӗн пӗчӗк залӗнче иртет. Пултаруллӑ ҫамрӑксем, шанӑҫӑра ан ҫухатӑр, чӑваш эстрада уҫлӑхӗн алӑкӗсем сирӗншӗн ыран 15-рен пуҫласа 18 сехетчен яриех уҫӑ пулӗҫ.